yemu ya marogoba gwika chinsa isa tunenu sucha butuko nigo tanyore merobulyo yawo yabutambe buna mangana maya umurobulyo bwogoremi nubonda numurobulyo nyabeta nonye nabo genderera kugirigiri television yawo ya Ndizi TV ubwansu bw'omugusi chingakiye chichemenyiga Yesu goku no mwakomuya eriubwego kikigima kabe oyomo igati yabari abagendrete gwe chigeria ubwansu bw'omugusi Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi umurobulyo kubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokeryo ya Bible. Mano nakali nyomba wo. Betalia. Nyombere kwasi. Eswata yana. Wa. Eswata yana mera nyekero ngoro. Achoma bukore kwasi. Akiti basa kase naona beka. Chibesa kaseno ya yo yo sari gote kakiye chibesa na beka njeneba ya njeneba sana chibeka ya no chiarenga kakinga muro chibesa enyombe ye kare wasi ngayo chibesa chiaje ibaira chibesa kakiba ndekera masakara kakiya mona chibesa nare kuira mugambi chibesa na jinji Oji, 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 Este punya ronte kukonde amonare singi nchini kwanza kisabi ninde manya na no ngete ankoro kuna nchengwete negubuya sana dole no mai na mwana yuko na kwanza kurumi yani kaja sincho kukwana ingire ndeka ko gara ko gara ayo no ko ko no mai tomo konko wa no ro keronde nai ninja sabana ngubuya no mai toko korengere lingo korengere kerondare nai twali ngena emoison lakini uko komisi kono na komisi mandara komera paka nabo keke mambingo wa keresi ngomise madari kende kenene na kurangere linga yanta ko no ko kor go kwanere una go kwanere at least ni gubuya onche na gubuya lakini amanganane
ntaite oya hii nende tunyakorerera chinsa jitukunya ku west chinyinge mono nkitukaganye zile ndengaroganye tasaidia kyagera nchitinganye kende yonse anja sisaidia nene nchitinganye kende yonse onye korere tubona nchengo bari tusikie step tuko bangalenda mangana atore tuko ya sanso koso muntu narora sigete ogerete etanyarika sabi muntu kini ndore naenda asigetare ncengoro yani mitengoro yani sabi ninete onye koleredi nasikinje ntabereredi egendo njenta tokore otwaro gusibori onte yonye getango kendi yonskero ora mna tugudiri na keroki ndeni tonyo rogo sibori ichinaye njikumba tigetango kendi nore no mai nayo ta unayo raro ai no gote getango teba ebla watete wateba ninje nyori yari nayo kanyori saidi ono kwa wate bire ninje nyori ninje ngoma ya mnango kwa koicha ongashwe support yao support mpaka ngwe tuende nchereyemo mnabanza babo nabo Gege yonse na ganyire tinte timuntu ngoganya igo tinte timuntu gonchiesa igana gotebi sawa iona akagitenga na nyorire kumbe onyorete ye bona umete na kwangire buno uri baba kose igo kwanginyo kwanza oyo cha juzi iga abuno otwaye woje nje gwante beti ogwato umukunguri mu mwamunere maito areka katika bera ragere buyabarire uri takubarire uri nande ngwatete mbabo mino gutogere tuko abwaro neke njimusana yako ngenere bono nakina akorangereria ndaiba lakini mbuyole turante pinga kyogenda nje tinguida babi ike gyosiga makwani yabo nje tingwanjera yona na gwakerete mangana sim njengo takumuntu tokurigera nimere chisime chikwato buchanjo ngera boko ngakere simi nyonu isaranste n'abantu bari ababarire tumuna matoka abundi Kemuntu nera natiga kemuntu nera natiga nera bueka Kaki ari metia simi kemuntu ngikwari meria simi ngore gocho ngonye mechande ase nae bueka natiga nyomba chibesa no chare ngegotie yeime rinanye bari ekero igora ari ase nanywere chae neba naminyoka narangerwa naminyoka kumbe nebire sweta gaki kemuntu nae bieka kwarenga rina gutainachira nari kwankemba kemuntu gwachira na chibesa mugambia ngonya tenare gochikomoira nari chiri bisana chitigare komina isano omwana omina akora matemu gaki kemuntu kari akwira chibesa ngaigo se kemuntu igore simingo mkobo ngajore ngaingo bwatari ngaingo chakera ngaingo korera kemuntu nere bieka natiga ngairenda acha tiko morangu gwasi gaki kemuntu nengo chakera buyo mababu na goma taiga kama chikuruzi na nchiri musana ubiga wakichiri musana chene gaki ngikiaba ile gaki ngikiaba re mansero ne ngikiaba ntebi mongna ntebi gaki nchande gete gaki ntebi timpaje musani gaki riambere ile gaki chibesa chomo gandi gaki karate ngikiaba ntebi baba ngikiaba ile gaki wandire ngikiaba ntebi wango agenda yane yanganyire ukuyibura kuone gaki kwandetera ile ndare komanya Nyabeta nero litukeli watera saa 8:30 lakini chetire chitaika isana ona 35
na alire yaya inyetewa yentonkeyo kera tuatana inje naye tinko give up oikandwa nese ye bakomwe ai naye tokobera naye NCA it is so special korwe singa ochaso neke manyiri to kuminga kinda ko bekere bet eveta ni akawaida NCA yege tane pia bet aibu ninche sagini pero igagwate basana nena chitriste que están coordinate tena news chabere 36 chabere 36 ninche rero igatigangote kene ngiyo kera ngatana ne kurwa so ense ye yakora manganon asante Nyabeta Ndizi TV Ubwansu Gusii. omwemse bwe wodi ya masimba bosi mayura kura abarai bande koina nendagera ili guchengera omuyega bwe Christmas me wodi yo. Wild evolution is a national value that must inspire all our actions. Serikali ya Kenya kwanza nerwete gusiro muruburi bo bokorerwe serikali chechi county omurai bwense Dr. William Ruto nyareko bakwenekali aba Kenya. Today I wish to announce that all the eligible 2023 KCPE examination candidates have been placed in all our public secondary schools. Aborokio bakoleta matemwa manene ya KCP kwenyorera mabaga ase chiskuru chechi secondary. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Nyabeta ense no nyerochi nyerochi sana ense na kubekera to basa kunyera munensa ya kawaida eye nensa ekoro kiwanchani bwane ochaso ense ye nanye gorete nanye nyorete chiro pero na chite ko bolense ya karora tingo bolense na bwate muntu nanje te chinga kicho lakini ngateba kobango bolensa goche sende eyani igongo boraibe ituko liriri raike nyoro omuntu oli nanje togwanchana naye ni mwense akabe yina koirere obwanchani bwao na inche noborega sense ngogo sabatesira toye tuguta muno gotebo nganchite yendendere taliyo yendendero chikongira neri ya oyerende because it is so special. sagini ogote bense yetesira yani gobaka gingo chigwesi bingende nero tali bonate pokwenda wesi bina bobo yebekerera ase pokoirana useri yo karago sinegasi etata etiensa chinsa nchiro na chinsa chitari chiensa nchiro igobona sari etakero kobeku aboko yebeka na sari etakero koyegacha aboko yegacha kina kirime tali minute yo hare nera kosebwesi bina because chinsa tekwenda sama kwa hivyo sana igobona goikera step makana korete irense na kobekeire igona ena ganyete nyasaye na maete kikiagerete ngagachense ye bakarero nje kokonyora nkora nanya kwa muntu munga nanya kwa eno unde bwensi ayibeke ayinayo muntu mutanga ni kwa ayibeke igobona
nyerende buna okorenda obwanchani bwane naye Nyamboka nyerende. nyerende changapi Sana nina nusu. kweli sana nena nusu Toro chubono mboka namanye konyerora. yari gode zote agwari goche kujara koro nurigerie yana no chimeke mechinsa chinsa goteba nechi ngobona ntuna mantaba sindu kende yonse bieto atana sawa mbura netwa mwaso nova no turama yo kaite no chies toro legende kuno chies Njitina kerero no muchiesa. ukabango korora nagoka amanda kwa nore no chies Tonte biki kona ngeli gante. Gotenda kina gwa keresi. Si mtego tokona. Lakini ate ni. Amagana ali yo musubati uri nagote tingatigana. Njira te yonda tigane ga kintei. Je te ga kintei ya. Ndikona ngeli kitoko kambare na kintai. Aina enga tege. Kono gote react. Abantu baraitari. Aina choice yani bono umusubati ali osubwengi. Ibimwe biruka mpako biri bikonya kuriya basacha goije gwete ngomubuko no ikire. Nje timo manyeti. Bona nalo choko ke chiko chaka nga chiwarning ibuna risasiri ali resimi. Ngometi ngangitoko buna. Bona motara banyanga tutenenega achake nga noyo ngai kwarusi. Ngai kwa bwate obo maene nga ninje na motekete kosana rontekete. Bose bakungu bali gotaka basacha. Hagi gino obuno bakora. Dikwa muligireti biye igara maiso gete. Bona nale ko miyami ngomorora naenge. Bose bakolige lyo mondo mako kwane. Oriaye nimba pimede. Ha? Nimba pimede. Tigana maganali na enko iraka. Ngakitu akambe tani tanga. Amangana yoko kamba itanga nitayo wana yabona. Ndito komerana ocheka officially. No me de meaning official. Bote kwa gara tenga tigiri siku. Yo do kwara. Acha mangana ye bizongo. Kwara nge appetite to konya kombitira kerenso ma to konkiri appetite. Lakini njoma yete nje ningeji. No yinderina. To buganga na se ko ngom ko se ko kuya. Ya, bono maete nje. Wanginyo iriani bakangwete ngore ane one gwaka bubesa. Nangkor. Kore ani gwaka bona yani. Ejine wato bakangura kini. Bakangiyelisa. Wabora chikongita nyomba bana. Wake chitoka chingumi. Sare ko mani. Wana are ko moita. Kemundo. Wate tabi bune yao. Ikora bune yao. Nda bera ya. Na yo mo to motu. Ngikiaba. Karante binkia akurwania. Kemundo mo chibesa. Chibesa na chia tenga kobesa sana kobesa te. Ndara ira ne yo mogambi nke chiri arwara to mane sukuru. Mira ni edeni go sentier. Kemundo ne ra na tiga. Nara ngergo na minyoka. Na ira ni na nyombere kwasi kemta. Eswa tari sene bari sene ni recha mama. No ira kero ko gorogari. Digereli era kwasi. Kemundo ira ne chibesa ndike ira musakara. Tina chibesa ne chi. Kemundo. Omanyare. Karate. Na yo mo to mo. Ya irangora. Ko kora ndo ko batem. Ya kara irangora. Mama to morro timbo ngel chibesa. Tarifero. Irangora baba. Kara irangora. Mbona ngo sinya ko ri. Ne sinjira ndo mo kayana. Na ko ri chi ko anda na re ntire. Ngaka no mo ga. Nanchire. Na ko mo temese. Lakini karante gara. Na ko mo te tiam. Karate garende. Njero mokalia mabebo tambe nje bakwa ngumbo iyo njirende mna bunondo uche. Njero dio ko kare kabiri ende ko esike ko tringa kabiri. Lakini etara ikera. Yedara ko. Okera kwa mvanga. Nege kuna nanga chi kwa genda. Kwa irege. Ka chomo ga ko. Ena rangeri ko koruga. Esimi na ke mo.
Minyoke, ndore kasi yarenge obusibori moino, ngende ngokora, nyore kakini nyore besa, ngaka no mugambie yeye. Na ikira matangamana moinari, tari atambe kwa na chire. Target yeye kero ko igora gari. Na ira ni ochara nyore me ukere wasi. Kemdo nona mutika nyombaga. Na achire, na nyore kemdo tega nyombere wasi. Basanchi yo mubisi. Tukumia kitako bekerebe. Nyabeta nali kunyara kubekerebe. Because ya Nyabeta. Nakinako ere insane. There is so special kwa sende go chaso. Ngonyerende. Lendo bwancha ni waitu. Kentongecha katikati ya nchi naye gitu atanana. Nyerende. Munore ndo bwancha ni waitu nchi naye. Chinsa chere. Sina nata kiru kumya kaushi. Konga njera. Na irane kore chianga chiri kwa rusi nimaite tukori nimaite kwa ayo kwa minyo kaiga tochokorora lakini tukori ngwakora lakini teba ayo teba bomai ngwakora ngwako tuone chitake kwa no because lembango ya tude nda itingo sa richi sa chiao na inchasna na kumnya komutana na kwa ndando ngangende lakini nakoto kwa na sisi alafu bango na ile mbwate inyero le mnango yekora nyekore kiri yintu kegende wante inje nyori ntaiti konyoru nandi ntete mbon tai gobono kiri yintu ndigere korugaiga ninje ntereba ndundie gari paka toike Astoji. paka toike Astokwenda. bas on tiangende nimetera toberaga ntukorwo tugukwana mpaka mambene ntokora tiangende then kingo ikango wakera ndisi Sawa. ibina setu wakere simu tokwa Sawa. ciao bye Bye. goodbye.
Msingi unaompa mwanao akianza safari ya masomo ni muhimu kabisa kwa safari nzima. First Steps School ni mojawapo ya shule ambazo zina msingi mwema kabisa. Wanafuata mfumo wa CBC, wana madarasa makubwa na ya kutosha, chakula cha wanafunzi, sehemu ya masomo na nafasi ya wanafunzi kuchezea. Wanafunza kusakata densi, kuogelea na sanaa mbalimbali. Pia wana walimu waliohitimu na wa kutosha. Wana matawi mawili ya shule hizo, moja ikiwa sehemu ya Nyanchwa Primary Street ambayo ni ya preschool pekee, na nyingine ipo sehemu ya nyuma ya hospitali ya Nyangena ambayo ni kuanzia preschool hadi grade ya 4. Watembelee au wapigie simu kwa mengi zaidi. Ndizi TV, ubwanzu bw'Gusii. Rituko rya Jumatatu mwancho murigereria sentu nende tokomerana asembe go kumanyanganya reko bagwataka kurubakete wikira chinga kibnechi chinsa nigo cyaragire chinsa isato cyabona magorobo mwancho murigereri to kwarigane tukomanya senchera ere yo wikiranu namange anyareko bagwahaga wagwataka kurubakete wikira chinga kiya kiritangane kiti gatonyore gwetera senchera yoko yachutia Umwemse we wodi ya Masimba bosi mayura kura abarai bande koina nendagera ili gochengera umuyega we Christmas me wodi yo. White devolution is a national value that must inspire all our actions. Serikali ya Kenya kwanza nerwete gusiro muruburi bobokoreri bwe serikali chechi county omuraibense Dr. William Ruto nyareko bakwenekalia ba Kenya. Today I wish to announce that all the eligible 2023 KCPE examination candidates have been placed in all our public secondary schools. Aborokio bakoleta matemwa manene ya KCP kwenyorera mabaga ase chiskuru chechi secondary. Mwancho murigereri ayo mnaenda mange to kwariganire tukumanya senchera ere yo wikirano sensemo ya Facebook gendera gotonyora wetera Ndizi TV News Digital. Wetera YouTube na bogotonyora buna Ndizi TV News boigo ase website yetu ya www.ndizitv.net na togotokonyara ko baho gwesemia mange. Eri teriane Evelyn Osero uri okweneke chibichanerio gicha wikere nigakuru kwa Petronira Mukeira. Joshua utana tokobata na wetera somonwa bwe manyereri terene nguru kwa Josephat Amisi twakoliganire tonyara ko batogosanga manaye kurumochakano goika omweli ochinga ki omwanjo murigereria togochakamaya anene kurase county Nyamira ase ababwatani abe sector yechae kurase factory ya Sang'anyi imeye ward ya Kiabonyoru ebunge ya Burabu county Nyamira banyara ko bakomerana ase omusangirikano somega bogosieko mwaka kubatakana anene nomoroberio bwa company eyo yechae kokwana chinga kecho ninga bateneri be factory yo baba ukwanira egatie bitamukiro bya magendere babere ba waka ase factory yo gatia bokoronge okugareiwa we factory egatia yande amanke omoriki oi tokure county Nyamira job manke na ikirana na gutwariganiria orobotiro kubatia factory ya Sang'anyi eyegotoka ewodi ya Kiabonyoru ebunge ya Burabu county Nyamira nigo batwara egeikaro kyo mweli bo mwaka anene mono ase abalemi baba bakwereru na babiri bagokora aso mwaka oyo amakongo baeteire ne bitambokero balige chikoira go chibosyo elinde kogendereria factory eyo. Thank you very much. Aso bari assigned this team. Go back to page 50. Tesa kora na page 50 bari asomere this thing.
factory ye moroche ye to expand maiga ya 114 million ya elite ngobere commission today kuna tuliga iga no toka na commission na end February by latest by 20th of January ngocha katura nata factory eri ya Kenya Care omuyega oyu nigora uno munyakero gwe factory Vincent Atei nabaraibe factory eyo anene mono aseba kwanera obochori obonene oburachi gokoreka omwaka ogo for the last 3 years iyo tamenyete kotini lakini bono rero abarimi bari solvuga onya kwagambire etamwe yemo nonya kwagambire ganyore etamwe yemo plus another day 1 litukeri moiga you are not eligible to 5 for directorship asige karekyo nigoyo kabeire MC bwe wodi abumwaga mo Charles Barongo asaba botenene bwe factory eyo kubairele egetambo keryo abayibe chikiro chechae korwase chitundu bari message yana yo kare yande taga no gotebia abarimi nk'abantu baitu bari bagotubira chichae bakoibira sera tirigoro batari gochimogondo babuwata chikiro chinyinga nyabo basumure factory abantu abo babutwemere monya nabakarani babutwemere echae tebesa kotarwe tundu bali echae turumonta tore kurukwaye omo director Vincent Atei nigakwanira emeryoberyo nabo igo ibitambukero biri babekire elinde korwania oboibi bwechae tutafuta tumalisi ile changamoto tuko nayo kama factory ni wizi wa majani chai. Wizi wa majani chai, mkiona mwaka huu tulijaribu kusimamisha some of the farmers wenye walikuwa wameiba chai. Tuko na usaidi, nilifamiwa hapa nikapiwa na hata some of wale walikuwa wameiba majani chai, lakini investigation inaendelea. Atuachi mpaka mkulima apate haki yake. But what I can guarantee you ni kwamba ile wizi ilikuwa hapa tumereduce by. Nigo Richard Sawenye uma oyu oyore oyomo bwabalimi ase factory ya Sanganyi atwara omogoko asengenchi oburayi bwa director abwabagia inse ya reform naende aba director ba reforms bakorire gasi engiya baturusiri siringi 7 paka siringi 30 ekinegende getangani kende gya kabera igesi Sanganyi factory mbamente te masini ende egocha kubutore chai bwango chai. Kinko reporter ya Ndizi TV kurwase kaunti ya Nyamira, Job Maangi. Miamono murikeito Job Maangi asorobotero kiranu kurwase kaunti ya Nyamira na kurwase kaunti ya Kisii nigabamenyi kurwase wodi ya Masimbe yotoka sebunge nyaribari masaba litkulia lera baba wesokia asobonge eryo kwenyorera esuku ya mapema oyo yabage kubwatwano mu MCB wodi yo Boss Mairura okwana mone kinyamba choburaliani go mu MCB Boss Mairura kobaga komochi obutenelibwe kaunti ya Kisii anene ase obubagi obube bweni gogochi ase chiwoda nabaganya kobaga koboria anene mugaba na Paul Simbarati nyara kobaga kwenekia una enibo eyo erengete kogendereria chiwoda yanyara kobaga kubwato kwase chinga kichibwenerete abamenyi be wodi ya Masimba nigo bali nekiba kwegokeria maiga yokonyora abageni batali babutambe bakuragwa no mo MCA bwenseme yo Boss Mairura ase banyorera endagera bunenchere ya moyo korokia obwanchani ase bali batabwati elyogo chengera Christmas siasa nigo yarolekana koira libagali nene ase bono bamucha serikali ya kaunti ya Kisii anene omugavana we kaunti ya Kisii ase ogutabika amagendero kolengana bune bwenerete tibeza 239 million akaruzi akaira 27 million kore ward amana bonda angeri ntiko tambuka metembe bwenje na kanye buno mwana mwayibaga are ntamagendero gaiga tibara chiosi pina bega tachi ward ye gaiga are ntegaiga ere wala wasore buya ene gitari ito ya Masimba ala ere kwa marwa mariolo eme ntwa ya gitari ere kuchira za ere 8 million mune ya ugemba ya begere ere wala wasore buya kutule doke ile ya Kisii ekera kwa mwaka 2024
asikaba mazima renjunto iboire gaigaga nigo boigo batugutera are engana yebirasi bya ECD kwa gachwa ase county ya Kisii ase korengana barabu birasi mbiragachwa ase umwaka uyo iga murego kusima watu kwa choro chikura Mnoma imago kwa na geka birasi 128 nje mtu kaide kuongea mazali yetu na tayari kerasi nkiyo nane kama ya karibu budget ya mwaka uyo iga ama wana wakakonya kwa musiko homa mu siweza chama wanta retatia monto betakatia nina ile mtakazama ngene wanta na paraba muraba ina manta manya kwa bila tubasi na abayende wako na tupige wako na wadana bosa seli bure wanta pale imumba ya gaiga bodi jitu skurunjira abayiburi mure gaiga ekerasi nke yamenje godi ya nenkurume bugia kumunande ndoje toka ya ndono nguti mandiki zimabina kerasi nke yokyagachire bugia kumusidi akatangi birasi 128 bali mura musomete mwaroje procurement advertisement ya kokormo mwaburae umuri mubuoka Umubunge o South Mogrango Silvana Sosoro nigo airalibagerio na kugania abaiboli bonsi kuba gochengera litukeliga kunyora school fees abo January abana baito kogenda bali form 1 na ino abaiboli tiamba tebe tumia besa chiozi ya sera nkoba saba tafadhali liliokolie suku yago kwari bike kwa manega no gwata bana bakande university bakande school kegera turukuru kurugiranga maatu mwana undi bwesi onyoreta magis 350 tari wakara na sumuni akorete liende lia yobisi tokoma zomi pasa no university. Kwa hivyo tunaomba wazazi, haswa takwimu zetu zinatuonyesha ya kwamba wazazi waangalie watoto wao, especially watoto wa kike. Takwimu za area hii zimeonyesha ya kwamba watoto wetu wa kike wanapachikwa mimba mapema, kuna mambo ya tohara ya wasichana, na hivyo ni vitu vote ambavyo tunavikataa. Kwa hivyo tunasema katika likizo hii watu wachunge amani, amani iwe juu, na pia mnapokula hii Christmas msije mkatumia hela zote, kwa sababu Januari inafika, watoto wanafaa kurudi mashule. Tuzingatie ya kwamba tumeweka akiba ya kurudisha watoto wetu katika mashule. Golipotelia egetaseni kia Ndizi TV eletaliane Mildred Mumanyi. Biamano omuriki oitwa Mildred Mumanyi hasoro batwerwa senjire bwikirano bali ntori no gosemelenga no mubeka no mia ande bugosira abantu balia kerokenda bwato kugania chingaki echichemega misi ano mumenyi we wodi ya masimba timebia kerokenda ngo ikeresu gukweye iga ko babugerinde abalia kerokende tugusangana barukuru ase wodi ile gosembanya nyora nyambali kwa nyora koroto tatole omwe msio yetwene kinga kira omochie no nyara kwa bokwenyorera anene ndagire iyo barachikoba gucengera chinga kichiria chia esu kutokoska motwe ase mangana ringete chisemi bono nigo abaorokia wetania emilioni ayemo barachikoba kwenyorera mabaga yogoso ase chiskuru chia secondary aborokiwa gosaborokiwa abanyatokoba gukora amatemu amanene kirasi kia gatana gatatu omwaka oyo okona chinga kichogo sioria omuroberio bwo kwenyorera amabaga nigo mwaziri wechisemi Ezekiel Machogu abawata na omuroberio yoni wabereka okorekana senchira yobwasyo kuna baigo ekene kigima asaru kubore okyasa baibori kwene kyabuna nkube kabaromukia bwokorra buna abana bonse babere bakogenda ase chiskuru ase gochaka chitariki 15 chimutinyo mutangani omwako gocha chinga kechi chinigeze kilima chogonyare kwa kwene kilia ba Kenya bune serikali anene ewizara yechisemi yanyare kwa bage kwero belia bene ri kwene kinyanyare kwa bage kubwato kachibe asa chirichira chikoba chigosira chisemi ase chisekondari na bwo chiskuru choboroso chiranyara kwa bachiko bwato kwa ase chinga kichigwenerete all the 1.4 million candidates. Today I wish to announce that all the eligible 2023 KCPE examination candidates have been placed in all our public secondary schools. However, all over-age runners have been forwarded to the Directorate of Adult and Continuing Education for placement in adult and continuing education institutions. It is important to appreciate the fact that the selection and placement exercise was strictly guided by the principles of merit, choice, equity, affirmative action, and availability of space.
Togoska motwe anene ase amangana boigo arengete chisemi magega boigo ya machibu ayogosokiwa elio kwana kiabu na nsukuru ki abana banyalite ko bakorangirwa nigo bono eskuru yoboroso eyo egotoka anene ase ensemo ya Kitutu Central Ward yegoro Kenya binge hanyare ko bageko gokera anene asabana baya bange banyare ko bakorangirwa gocha ase chiskuru chiria chia national gatia aborokiwa abono mwana Michel Obonyo oyo nyare ko bakwenyora ribagaria bene gosoa ase skuru ye national eskuru yo yoboroso ya Kenya binge ni gotoka se wodi ya Kisii Central ase korinde omorokia omonene bwe skuru yo abeirega koruo kubore gocha se abarai na boigo abasamaria baya kwene kya bunango sirabare aborokiwa asokwegenderia n'ekisemi cyabo asikeria terebuna abange babonigo bakwimokia ebitambukiro byo kwerusia obomoyo ekero batabwatiri okoboko eriyo gobakonya gwikirania endoto yabo. Maiga yomu waziri w'egisemi Ezekiel Machogu kuralia bene amabaga yogosoe kirasi gya kenda abaibuli nigo bimukirie gitambukiro gyokumanya ase aborokiwa babo barabe bagosoa gusanga no mokonyi bw'umwarimu munene bw'eskuru y'oboroso ya Kenya binge nigagokeire obokoreri bw'aborokiwa ao abwe barangiriwe ase National School omogo keseritukoria rero kiagera abana bane na abana ba standard 8 Kenya ngima banyora bakoe guchiskuru che secondary se baguchigosoma na komenta masomo abo omogo ko monene mbwate noli na abana bane na nyara kubali korolo kubarolera inanga kibakorete bali abatangani mumuro mutangani we skuru yane kubwate 402 Francis unyara kubaga korangiriwe skuru ya Maranda nenyaruka yane ntangani Michel nero rangiriwe skuru ya St Joseph's Chepterit omworoki wa Michel ngati yabali abakolia buya asa matemu a KCPE na kwenyorera libaga ase National School gosanganere ni gali eira yo komenta omukia ilio ikirania endoto yaye. Kushukuru Mungu kwa kuwa ameniwezesha nimeweza kuiona siku hii ya leo. Mshukuru kwa kuwa ameniwezesha nimeweza kuitwa shule nzuri yenye hata sikutarajia. Kuwashukuru walimu wangu wote pia na wazazi kwa ushirikiano wao zaidi kunisaidia katika kila jambo nililojitahidi. Nilikuwa nimechagua Pangani and Ole Tipis Girls, lakini kwa bahati nzuri nimechaguliwa St Joseph Chepterit. Nitaenda hiyo shule nitie bidii nitimize ndoto yangu ya kuwa civil engineer. Chinga kecho boigo ni gongina anyara kwerere metanda bereka gwetera asokumukinia omunyaruka Michel asebono aganiru gosira eli anyara kwenekia okogenderera kwaye wechisemi nino mawaka soko umwana oyone weta na asaba akimonkonya anu narange iwe national school ye akimonkonya se efiko koru mnande nje kaiga nje na mukiniri koruo arengo moke koruo standard 1 baka 8 muna ikirega ninje ngitenene tenje bweka ichikonda ngokora na jagera na barageri na kubarwere school lakini tini kuisani kibyonsi omworoke Emiri niga kwanira emechando aborokigwa bakonyora chinga kibatari konyora ogosiro kwa bene eli gwikirania chindoto chiabo nigo aene kyabuna niga bange bagosirio gosemelia kubwatekana no goichorerana kwibirengererio ekyoke koirera abange kwerusia obomoyo gara abana abana abeire nkubasira nabali mubane abande bakubakanira lunch abande bakubagorera igitabu abande ikaramu kyagera abana abo bugima bamenyete ke maene boli bugima boli up to standard oro mwana ochiro onyorera mimba ya mapema umwana munenyaruka is very delicate umwana ongainiru ukire form 2 efisi yabolire umwana ochakire family life oiranirenka umwana muno momura osoire into drugs umwana has lost hope some have even killed themselves bono nigo kuboliwa kwa rure gochia sabarai boigonde bwensi bwato moyo bwogokonya ilio koine kyabuna ngosira bale abarokigwa abwe ilio koekonya asa matukari bosio tubonera tamuna antu balinya saa seseniri yake igo tugusirana isiringi tubakonye baba abana abaya they develop what is in them tubwaterane abana bali no embali bono bale batigire chi school tunyare ko batuko barambali tubairani tuborokina na abana benginjo na nabo tukubakonya bagendere na masomo ginko ripotelia Ndizi TV korwa eskuru yoboroso ya Kenya binge ebyo gotoka Kitutu Central Ward
ebunge ya Kitutu Chache South eritaria Dipon Asanya. Biamono omoriki oito Dipon Asanya soroboti orwa senchira yobo ikirano togusuka mutwenigo omorai bwense Daktari William Ruto anyara ko bagakora abarai bande elio kobekese yoko bwatana ko bokoreri eliwe kinya kiuchumi gatiense ya Kenya nobomo wa European Union. Kokwana chinga kiechori tongateba na okubwatira no kwoni okora chigokonya ni na sense ya Kenya aso waka egetamkere kinene adina so kinya mangana au chumi na bayigogo kinya echiro kubwatikana nerigesa elio rikor mugondo egati sector chinde. Chinga ki echecho ni gorutanya reko bagakogokera okubwatana no bwamate obyo bwanya reko bokorekana gati ya Kenya na boigo obwamate obwo bwa obomo wechinse chia Europe. Relations have ensured that our ties have inevitably grown stronger and closer and flourished over time. Our presence here has been made possible by years of consistent work towards the establishment of a permanent mechanism to underpin trade and investment and transform our mutually beneficial relations, broaden two-way trade, establish new investments, and add value to the items currently being traded between Kenya and the European Union. At the core of this arrangement is our aspiration to put real money into the pockets of ordinary people, farmers, craftsmen and women, fabricators, transporters, various other kinds of workers who contribute to the manufacturing, intercontinental transport, and last-mile delivery to consumers of various products that are a subject of the signing of this agreement today. Chinga kiecho nigo omurai bwekiombe kyobomo bwechinse chia Europe abere kagoteba buna nigo Kenya erache koba gosera chie koba ekiambokero kyobonchoreria ase orogongo rwa Africa nabo igo chinse chia Maiko nigo boigo omurai yanyare koba gakoria eira ya bene buna chinse chibere nchichikoba chiko bwaterana ase bitambokero eri kwene kia buna uchumi ye chinse chibere yanyare koba gegotingigwa. New opportunities for Kenya's businesses, as I said, to scale up and to create good jobs. And for us, it is a precious contribution to our diversification strategy. For the European Union, it is very important to strengthen our supply chains and diversify them with trusted, like-minded partners. And Kenya is a trusted, like-minded partner. So we are deepening trade ties and we are building up our own economic resilience. So this economic partnership agreement is a win-win situation on both sides. Very important for us is also that whatever cooperation and trade we have together, that, as you've said, there's added value and creation of jobs locally. This is very important, that the raw product is not extracted and taken outside the country, but that the added value is created here, that the supply chain is built here to create good jobs locally. I think this is a new approach, but a very important one. Then, as you said, President Ruto, the agreement is open to the other states of the Eastern African community. And this makes Kenya a trendsetter, a pioneer. You're showing how to move forward. We encourage the other Eastern African countries to join this economic partnership agreement. They can only benefit from the regional integration. And of course, it is here in the region important also Hegati abarai bagoikirana ase omurobero yebokubekese inga mono mo waziri wa mangana ichinse chase ko igoro mo prime cabinet secretary Musalia Mudavadi oyebaga kogokera okobwata noko ne chinse chia Europe asata na nege tamkiregia ekyokera chikokonya ya chinse chia Europe na bayense ya Kenya aso wikinya omuroberi oyeboko bwatana igonyare ko bagokwira emyaka ebere yonyara ko bagoikirana ari tukulia rero ase bago chi sector banyara ko bakobeka
goika okobwatana kwa bene gati ya sekta y'obonchoreri ogotingia omorembe nabo yokwenekia buna chisegi chiri chokurwani obonchoreri kwirire tyanyare koba chigoikirana. The European Union is Kenya's second largest export market. The signing of the European Union EPA opens up opportunities of increased market access and diversification of Kenya's exports to the European Union, particularly horticultural products. I also note that this trade deal includes substantial development and cooperation elements with a focus on sustainable provisions. These include climate action, environmental protection, and labor rights, amongst others. It will therefore be a catalyst for sustainable economic growth. Finally, allow me to appreciate the Kenya-European Union collaboration and look forward to the ratification of this promising agreement. I am confident that its implementation will contribute to the realization of our President's bottom-up economic. Evalintora lirense ya Kenya yokora ukobwatana amone chinse ao asemerobeli yokweneke nganyale kobage gusira amagenda. Ninse moyokoneke muna uchumi egati ye chinse chia Europe ense ya Kenya yabere kugukina egati ye sector chinde ekerabona murai wense Dr. William Samuel Ruto enda kweneke muna o Kenya yabere kubwatana ne chinse chionsi asoko eneke muna magenda yabere gakorokana. Tukoliga ronto morocho murai wense ga kusira kabise nganelinga ense ya Kenya negendra koba yokora chitaro chia bene especially obisi yae kwende kiunyale koba gutarira chinse asikirenga gyo kobeko bwa matubya korosia mabaga yemeremo asaba saba itoranya koba gusoka chinse chisiko na gukora imirimo. Tokoska motwe bono nigo omwaziri boburendi Aden Duale abwatokire egekuro egatindi ochia ase abasali bobosagani ase orogongoro lya Rwanoterifu gokwana ase county ya Baringo. Duale nigatere bune serikali nebegetemero biremekirano iyo okora obonyabyo butindi iryo kwenekia buna engana yobosagani yaberege gwikomero obotoere no morembe kwenekiwa egati abananchi igo boigo anyareko bagotebanga serikali ntegereza ko bage kwearigania boikirano elio gotoma abobisa bari boborendi gochia ase chinsemo echigendeta ko bachiko borua omorembe gobatekana no bosagani obogendeta ase chinsemo imeyense ya Kenya nechinga kiboiga abananchi babere bakobori wakweneke bunango bwaterana bale nabo bisabo borendi asogokora mangana yobosagani unenchemo yokorwa libaga lya magendero goikiraniwa ase chinsemo Uko North Eastern na ndani ya Somalia ndio tutapigana na wahalifu wa North Rift. Na mwaka ujao inshallah tutazidisha vita dhidi ya banditry in North Rift. So amua kabla ya tarehe 1 Januari. Wewe either uhame Kenya vile rais amesema na kuna mahali utahama, Rais Museveni anakuongojea huko. Ukienda South Sudan, sasa ndio Rais Salva Kiir ndio chairman ya EAC anakuongojea. Sasa wewe either uhame Kenya ama usalimu amri ama tutapambana na wewe. Na wale watu wanapigana kila siku kwa mambo ya vitu kidogo kidogo ni sisi. Wale watu wanauana ni sisi. Mnataka development, tunataka development, lakini sisi ndo tunaharibu njia ya kupata development. So wakaaji wa Northern Kenya na pastoralist community in general lazima tuangalie hiyo mambo ya usalama wetu. Hakuna haja ya sisi kuuana alafu tunaenda kulilia kwa watu wengine ya kuwa hatuwapata hii development. Wale watu ya kupanga development wakiona ya kuwa mnapigana na mnauana hawatapata nafasi ya kuja kuwapatia. Totakarete ase ensemo yoborendi nigo omuriki omanene we wizara yoborendi Raymond Mo lwanyareko ba boigo kubaenekeria abakenya buna serikali yabekire emeroberio yokwena na oborendi boisaine ase chimbebe chionsi imense ya Kenya gokwana ase ensemo ya Kabeta imeye county ya Kiambu omoloni gaba kagoteba abuna chi abisi echo chitenere tamangana yoborendi nchichi konyora ogosirwa kurwa serikali nebintu biribwenate asoko enekia abuna amakongo
amang'onsi ayo birga koinekiwa ase chimbebe kubwatkana n'uburendi bube abeire gagwikomoerio boigo nigo atebira bobisa boburendi nigo bagente ko bakonyora amaigerio amaikiranu igoro yechinchira aochokogayana omochando bokuborwa ko burendi ase emebaga imeyense ya Kenya buna enchira eyemo yokorobia aneno kumusanana okukoranya rekoba gokogendera ase chimbebe imeyense ya Kenya nani gaya kwa na chinga kiaba kawesiora bene chinchira aochogo tugeka chimbebe imeyense ya Kenya. Curriculum is basically meant for our frontline officers who man our points of entry and exit across all the border points. And primarily this is to equip them with the necessary tools to deal with the challenges that come with the movement, not just of people but also of goods across the border points. It continues to be a challenge, but we have our security officers who are well trained to be able to deal with that. A few weeks ago, sometimes in November, we did launch a program at the border police unit in Kanyonyo, where our officers constantly undergo training to be able to deal with those threats. And the assurance we are giving the country is that even though those threats remains and they exist, we are up to the task of dealing with it. And most significantly, the President did declare that Kenya is a visa-free country. We expect that everyone or everybody who is coming into the country gets in visa-free. Of course, there would be issues around security to deal with that, and part of this curriculum is to better equip our officers, not just in terms of knowing how to deal with those threats, but also to be able to facilitate those movements so that it's much more efficient, and beyond facilitating movement of people, we are also able to Omurai kiama kia DAPK Eugene Wamalwa nigagendrete komochia serikali ya Kenya Kwanza anene ndomoroberio o bottom up economic model askeri abeide kaotaona omoroberio yonigo otabwatbiya bonde bonsi bogokonya omo Kenya okwana ime county ya Bungoma nigo Wamalwa boigagendere ko bakoye mochia serikali askeri atebirigo yanyarire ko bage gusinywa gusira obokoreri gose obogima bwa Kenya obogendrete ko babokoba egurube enene yekoletwa na ogotiriwa kwa maguri ebintu ao imense ya Kenya nigatere naba Kenya nigo bagendrete go chandega kegima ne serikali nigeta rikoriereria amagani abo asaruro koboria chigo cia Somurai wense Dr. William Samuel Ruto kwene kia bunango ikirani yare chira betega kubaliera abana nje chinga kicho kwerigeria chikura zetu wa Kenya Kwanza walikuja na hii mtindo at bottom up. At bottom up ilikuwa wakutoe wewe uliofinyika chini wakuinue kwa maisha yako ikuje juu. Leo nikiwa hapa Kimilili Bungoma nataka niwaulize tu. Mwaka jana na mwaka huu unaweza sema maisha yako yamekuwa bora zaidi kuliko mwaka jana? Maisha yamekuwa bora ama yamekuwa ngumu zaidi? Ni ngumu zaidi, si ndio? Sababu mafuta bei imetoka bottom imeenda wapi? Up. Sukari bei imetoka bottom imeenda wapi? Up. Sitima imetoka bottom imeenda wapi? Up. Hata school fees imetoka bottom imeenda wapi? Up. 84% of Kenyans are saying ya kwamba ile bottom up plan ya Kenya Kwanza has failed. Ile bottom up ambayo inaitwa better plan ya Bwana William Ruto has failed to make lives better for Kenyans. Ni kweli si kweli? 84% of Kenyans are saying their lives are worse off now than they were last year. Na huo ndio ukweli wa mambo. Haya nasema sababu nimemsikia Mheshimiwa Ruto akiongea Kisii jana, akisema plani yake iko inafanya kazi vizuri. Ati hata unga imeanza kushuka bei, ati mafuta imeanza kushuka bei. Sijui huyu Ruto anakaa dunia gani? Sababu bei ya mafuta duniani, bei ya mafuta imeshuka duniani kote. Hata hapa Tanzania, ndugu zetu wa Tanzania, bei imefanya nini? Imeshuka. Lakini Kenya bei ilipanda zaidi sababu ya ushuru wa Maiti Evelyn Gose Victor Sultan Wobangi. Orura Sebiti.
Victor ura sebiti osangireria mange ayo arabega gotomanyia ase omugorobarera atomanye na Kimani yo yabeteke gosoria na Liverpool aburtukore igoro ne weekend yeye na arabantu bashabana bakuoge town ya Busongo sana na mayara riarenge ase tikeri kiara ilo Odinga Stadium ase county area abu Oma Bay. Tutege titolike na mate ne wino kerororo. Tutege togenda somo timoko umwenge kagima umwancho murigereria chinga kitoko genda sensemo ende studio tomerane amonere Victor Ubangi asemanye chigosori. Wono mwancho murigereria tobusa guskare anto chikoira nairo gukora imanye Jumatatu chinse satasu wikirano. N'umwaka yo muherire kurwa chikura cyaherete ne serikali ye county ya Kisii inse y'umugabana umuske Paul Simba Arati nigabe kiremero buri ao yamagendero wocyasaba menyi be county ya Kisii bono ritukoria Jumanne chitariki 19 gocha kirense yemo ya Marogoba igoika chinse isetonenu suchabutuko umugabana nigaraberi maseyemo asikinyomba cy'uburaria cyonse cyarogongoro wa Gusii iliyokwerera ayekiranirie ebitango biryanyorire naboigo aliyarengete goikirania tware tariki yawo urigeriye Ndizi TV Otakere wo bazi Simbaneka ogenda bunjali Simbaneka umatoge bwabura bu Simbaneka umatoge chaje Simbaneka Bueno, Evelyn Osero na Joseph Tamisi kurwa sensemende studio mwanchu muligili ngo kwaligania ase manye chi gosali gosabuko awera sogotabo ase ensa mo Evelyn Osero na Joseph Tamisi bambole amabolio kolende nchiko baligania iga ase manye chi gosali egeranya iranirie kolende tuya chake korwa ase chinsemo chenyamira iliyatayana ngoro kwa Victor Sultan Obangi timu ya Ikonge FC nigo yebweretege kombe ikikialiganitiwe na Sagini Kerosi Thomas asekerenga yokoene kingangorwa niare gosengorwa niare ebinyugwa byo gotindia abo igogo sira chi gosori gosori yo nigo chitimu ibere chiasogete asogotapekana goliende kolende timu yo ya Ikonge FC ikabwa wetera sensemo yichi penalty isato sebere na koira egekombekyo Kumbuka kwamba tuko kwenye kipindi cha pili sasa. Je, ni faida ya mwana Ikonge inaenda kurushwa na jezi nambari 3, anarusha mpira mrefu na katazwa na jezi nambari 6. Bado ni Ikonge wako again tunarete a super cup. Mine is about nurturing the talents of the young people. Aba mrambaro ba chiesero mupira igetiga iga nonya ninche nago kibusane mwarore chibiche chibuna chiatarirega omusani na one kugocha changa. Either way, the winning team is the team manager Ikonge FC travel all the way to Viga County to have a friendly match. Sawa. So this is something that we'll do it maybe on April holiday. Tari gosenega sia kwate nene gosebon. Lakini asengenje ya mabera ayo no byaboaye. Olege ntare tirega iga. Bale ngaba gotanga kerosino no mugambi. Korango iga kerosino mugambi. Lea. Omuri Ezekaya, Brian Michira, Wycliffe Ntata na Mnemia Onchiri
nabaya konyete timu ya Shabana kuyikiora timu ya Sofapaka chigolinye aseyemo segotsoli ya negative sechinsemo chia Raila Odinga Stadium sege ensemo ya Homa Bay egosoli yo ni gose egosoli yo ni go ya nyene kerati Shabana gukini chipointi chia yego ika 14 na goso seri bagali 15 chinga kisofapaka egotigara seri kuli bagali 15 ne ya Shabana nego era chigo timana ni timu ya Bidco United se egosoli ekobwate nyoranga obwona bwo buyibwa gatatu bwengenjo se timu ya Shabana korwa eso se ligi ya Kenya Premier League. Egolien tangani ya yemi omogosoria mi heso gwetarase enchira ye penalty ni goya ya timu ya FC Leopards chinguru yoko choko yekora timu ya Kakamega Homeboys golibere ase liga resegero segosoria yende ye ligi ya Kenya Premier League na koyekonya timu ya Leopards gotira goika ase libaga ya 14 ase etebo gose emesa ye ligi ya Kenya Premier League. Manchumurigana yona kwaliganite korwa ase emesa yemanye chigosori kwena kwanenga kwemanyiria mange korwa ase emanye Jumatatu amo nere Evelino Sero na Josephat Amisi chindika kinda iteko baligania ime ya emanye chigosori babolinga maswali ali babwate ase emesa ga ya emanye chigosori Evelino Sero. Yes. Karibu gochamaga. Asante. Bien bueno. Echewa ngigano ngigeri nonye nuko ako engoyo. Engoyo. Obo gosoria. Tema hariet amashabiki tema itena kiyakoro kwa sike. Abatiutir. Aba no mokongunda se engoyo. Engoyo. Tingweka na misi. Mwensi moyo. Abantu babwate meubere emegusubu na intwe. Intu toko mnyokegeti. Kuna bamisi. Amisi to bwate mobere mogusu. Tema yosera gibinda agosori. Ose hockey. Hockey na warabasa kukumisa lakini aya hockey mono rugby korende mwaboli nga sultani kwagenda jinsemo bangi ba mashabiki bari kunya kubolia nga ye emanye chigosori titukulia lero yagenda tomatenga kwanyara kwa ba utigarase ebiti kwenekenga kwanyale kwa bako ya sangilia senjiri mwikira ale ne ebiti litukulia nkyo ebitaseni byonsi pime yoro gongorwa Gusii ngo twara birenkwana nero mugabano we county ya Kisii musike Paul Simbarati igo asense melio kane kinga litukolia ankyo ngo balire ali keranuke gima nona alenga sense melia se yenkwane yewe chokoreka na ndaita kane kali muri Ndizi TV nga amangana abeire tayari kegima litukolia ankyo aligeri getaseni kya Ndizi TV mugana abo governor no akale ya masemo achikwerera magendera ali abereka gukora ase county ya Kisii ase mwaka oyomo na woigo alia ya betege gutibu magegano omu governor orengororo James Ongwae nanye gendere tigo satigeta gachaka yaye okwena kwanenga na woigo na erenga na aliaya arobere tigo chokora asama tukali bosio aya nigo achiro mwanjo murigereria chingaki aba Kenya bagenda tukoba kwemurungania
Togote baba Kenya otanga abamenye na barabu bwe county ya Kisii na bakenya bale otanga obugima omwakoyo nigo bwanyare kuba bukubagendia asi chimbero mono kigima kubatikana no gokonga kwetera sogokina kwa magori ebinto gati aba magori echindagera na wega mabuta konete maiti Evelyn ayabno muliki nigo abaliki chinga kinge gotugotwara eliogi elia amashabiki gosaba menye nori no kwegena nga omu governor nachikwiraniria amabolio aliye ime ya mongo yabamenyi be county ya Kisii no kwegena kwane gekogera ese kirenge kinene gyoko mureta igase chinyumba cyoburari neri buna abana inchi gosaba menyi be county ya Kisii kero mwana inchi takonyora libagari okumwikira omu governor komotebyo kugane kwaye bono abuna into abarikie gasi yaito gosemera muyaito no gotegerera ebirero by'abana inchi elyo chiri bagari litobwate twaikera abaraya baiga twabato kubaikiraniria magani ali y'abana inchi igo bano no kwegena buna governor ati litkoria ankyo akobwatikana na mabori ali twabere tokonyora kurwa saba na inchi kubwatira namna into bari kitorachi kumubori litkoria ankyo nabega kwiraniria asenchera yogasyoku nabo igo gwikira ngo monjo murigeria kwigwereire litkoria ankyo gochakira ensemo ne nusu chamugoroba emasemo asebita seni byonsi BHTV nabo igo chiredio na mono onyare kurigeria Ndizi TV gwenyorere enkwane yo emo asemo Sultan ntwaro chenga Evelyn nakwaranga abatiotereri wata abatiotereria timu ya Shabana litko ligoro mbale tete impact obogategati bo mucho songo right what happened negento gyoko gokiasana asengencho ase ngagete no bwo bwi obonene sana bwa Shabana okoruba baso ase ligi ya Kenya Premier League chigolinye ase yamo negento gyekubego kwiria sana na mbale bateba nga Shabana baswa se league ya KPL na ndembache bayira nego chance korende no kwigena weto nga yene bagoteba nga entunde ntangani yani ege kamago ege tangani hochibo bwibondo bonge kore bosyo korende ntoto ya Shabana mono ainde mbago kamono bebe gochikogosoria mbaroche kiya korekande kurwasa chinga kichamaika ingeiga barochi kibakore igobono tibachi kogoka mono tibaji bachikweba kogosoria chigosori nchibwataya iga nabo kwebanga kegimanga ngochinde kobwa korende no kwegena gwitonga gochia sama tukali musyo nto chigotigara ikirenga kenene boniga ose kombole nche buno mugosoria gose mubwatani bwa mangana ya chigosori ikirenga kenene getimu ya Shabana no gotigara se ligi ya KPL taliyo koyebwa korende totigaro egere season yegocha no mugavana Simba ngo igunda yagotebenga ose mo muraibwense nera nali ngase getaseni geteiga amatuka gwangoiga aiga asitirigo chaka okorekani morioka oni nto amashabiki abashabana ntoli no kwegenanga tali morioka ogoso aiga na kubweli timu ya sofa paka asa matuka gwangoiga oigererie neretera bage okorabia ngekogera nigo yabira setetheria igo botambere ise ya Shabana igo bono as much as Shabana yanyatse ko bekwenya rubwi nyore na Sofapaka taranyara ko bege okoria biyase amatuko abwangoiga abantu baraye abantu ningwete nkwana ya lakini abantu baraye league nande bayikorwa na bali balense Victor yetu ndo kurasa mangana Shabana nimaite neri shabiki oreke gima ye timu ya Manchester United EPL omwancho murigeria buno to yakorera ase omogorogorero nara yitwa kwariganiritie korwa ine ya Emanye Jumatatu amisi koma maniumba bwete onanga Victor ta angana reta segment yes Petra Mokero maitagote anga chiza Kenda mwanjo mwenye nyora na semero veriosi ya Ndizi TV na bako ndro tonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital. Ensemo ya YouTube to kutoka una Ndizi TV News. Ase website yetu na bako tonyora na www.ndizitv.net. Nyiranga no tore ayamase ya mochinsa emerongebe nenye senseme yo ye website. Retaria ne Evelyn Sero. Eliane ngoro kwa Jos Fatamisi no to watara na gwetera somo no manyariro ninga koro kwa Joshia uta Petra Mokera niga ene kinga chibicha na mariogi agoikeire tomo cha koba na intori tkoria nkyo ayamase mokorwa ase turanyare koba numugabana we county ya Kisii ime ya Ndizi TV Eliane Victor Sultano bangi mnabotambe ipo siku tuzidishenia